el tambo de gas. Ahorita van a esconder el tambo de gas. Vamos a ver. ¿Qué tal? Guardaron un poco. ¡Ey, hola vos! ¡Hola, chicos! Ya tal. Vamos a ver si se da cuenta Fernando que no hay tambo de gas. Tal vez hoy vamos aquí dentro, mejor venite. Venite, cerrar la puerta. Cerrar la puerta. Ahorita vamos a cerrar la puerta porque... Llegué. Vaya, ahorita sí hablar porque no se escuchó. Ahorita, ¿qué hicimos? Contá, ¿qué hicimos ahorita? ¿Qué hicimos? Escondimos el tambo de gas a ver si no se da cuenta Sergio, por aquí lo escondimos. Ahorita escondimos el tambo de gas para que no... Vamos a llegar. Cocinemos pues. Ajá. Pero más noche porque no sé qué ahorita no. Ahorita no. Creo que Lo que tenemos que decirle, lo que tenemos que decirle a los demás, que se queden callados. sí, sí, ya les dijimos a ver, ch. ¿Qué quiere el pueblo? Music. Ponele algo ahí a la... Nosotros. Podemos ver aquí, vamos a cocinar. ¿Vos te vas a echar la misión de cocinar, Fernando? Obvio. pero esta es de gas, ¿no? Ey, maje, ¿cómo te van a cocinar? Gente, les cuento. Yo en mi casa tenemos un nuevo video para el canal este día. Vamos a hacer un canal que se llame Avenger, donde vamos a estar subiendo todas las aventuras que se ven en este año. Primero Dios, gente. Así es, vamos a crear un nuevo canal con estos hipotes. Déjenos en los comentarios si quieren que creemos este canal. Así para vivir más aventuras con estos bichos. No le van la palabra, niño. Chucherías aquí, por favor. Aquí. Nos está matando el Basilio este cipote. Señores, No, la broma porque... aquí llevó el tambo de gas y la broma era para mi amigo. No, me mató el chiste. No, pero vamos a acompañar a nuestro amigo, vamos a ir a un pequeño recorrido. ¿Dónde fueron? Nosotros vamos. Como podemos ver, bichos, ya está oscuro, son como las 6:30, No, vamos. pero podemos ver que ahorita está lleno, está bien lleno las últimas veces que hemos venido. Y es obvio, ¿verdad? Por el inicio de las vacaciones. Nosotros pasemos aquí. Por aquí, A bicho. nosotros nos gusta romper reglas. Esta cabañita está bonita, miren. Está bonita, buena posición. La número 4. 4, sí. Vamos a ver también si buscamos leña, bicho. Un poco de leña. No creo que no se ve la luna, pero allá está. Y como les decía, que si usted no tiene un lugar quizás específico para salir, pues, o ha pensado tal vez ir a la playa, pero está muy lleno, pues esta es una buena opción, venir aquí a la Hacienda San Blas, aquí en la Casa Cristal, ¿verdad? Así es, y se ve que se llena bastante. Yo primera vez que vengo aquí, sí. Me invitaban allá, que en las iglesias, que va a salir de excursión para la Casa Cristal, O sea, con Biblia. no, yo tampoco, yo tuve la oportunidad de venir el año pasado, por ahí, fue octubre creo yo, si no me equivoco, que fue en el tiempo que estaba ya un poco más bajo lo que es la cuarentena, ¿verdad? Pero estaba un poco, eso sí estaba más vacío, hoy sí ya está, podemos ver que está muy Así es. lleno, muy Podemos ver, pueden traer sus tiendas de acampar tiendas de acampar. y disfrutar aquí. Pues, ¿no? Una de estas hay Entonces, que sí, traerlo no para la olviden el próxima. suéter, gente. Una de esas hay que traernos para la próxima. ¿Qué se me hizo mi amigo? Aquí andamos, ya nos está entrando un poco de frío, pero ahorita se pasa. Bicho, allá estaba. Allá estaba el cipitillo. El Dizalco allá. No me Dizalco. El de Luisito es de por allá, creo. No, Allá estaba Luisito Comunica, gente. No se ve, pero... no sé. Allá, aquel volcán. Allá, digamos. Ese es un Por allá, creo. Qué chido, es un pequeño pueblo de San Blas, me estaba contando aquí el guía turístico. Este guía se llama Merludo, le llaman. Aquí vamos en busca de leña con Samayoa. Andamos. A ver qué sale, va, Patiño. Sí, a ver si conseguimos un poquito de leña ahorita. Y aquí está Fran también. Vos viniste la vez pasada, Fran. La última vez, sí. Hasta ahorita que volvemos a venir. Yo no veo. Ni yo, loco. Nadie ve de noche. Solo debes de tener última. Mira, ve. Los maestros de la leña, vos que viniste la vez pasada, yo no vine a traer la leña. Los maestros, espérense. A ver, preguntarle, ve. Pues sí, entonces aquí estamos en la espera de leña, ciputes. No creo que lo quiera. Busca la leña. Esperando. Leña, necesitan leña. ¿Vos tienes leña ahorita?
Ahorita los puedo llevar ya. Ah, vaya, pues vámonos. Gracias. Bueno, 3.50 cuesta. Va, $2 tenemos aquí. ¿Qué onda? Búscalo. Hey, Pato, vaya, anda a preguntarle a los demás porque falta 1.50, así, porfa. No, aquí recto es por... te vamos a esperar por aquí. ¿Uno qué? ¿Cuánto falta? 1.50. 3.50, amigo. Pero está lleno aquí, ¿verdad? Sí, está bastante lleno. Porque la última vez nosotros vinimos como en octubre, le decía él. Pero estaba bien. Pero ese día estaba... Obviamente por la temporada va, de vacaciones. Ahorita ya desde ayer empezó ya la Semana Santa. El movimiento aquí va. Todo reservado. Toda esta semana está reservado. Todo. Si antes logramos una cabañita. Sí, era la única que dijeron que había. ¿No tenía reservación? No, ahí porque la muchacha nos dijo que habían cancelado. Cabal, cuando nosotros llamamos ahorita acaban de cancelar uno. Por eso, porque toda la gente que la reservación en 15 días antes. Y nosotros, una semana antes. 3 días, 4 días. Como 4 días quizás antes. En el suelo no iba a tocar dormir ahí. Y aquí ven que se alquilan de campaña, ajá. Tiendas, sí, ahí los muchachos. Ellos tienen tienditas, colchones, todo eso. Y ellos encargan el juego de béisbol también. Caminatas al amanecer, a las 3 de la mañana. A las 3 de la mañana. Ellos lo sacan. Caminatas a las... Son guías también, a las 7, 8 y media. Al volcán, Al Matepec. Ajá. pero esa hora da miedo andar por ahí, va. No, hay seguridad, llevan seguridad. ¿Querés la seguridad de Luisito Comunica? Se comunica. Como bomba. No. Andaba los privados, andaba la Fuerza Armada y Policía. Armada y policía. Esto andaba, parece que la ministra de Turismo, no la propia ministra, no fue otra. Una representante. Ah, por eso andaba un montón de soldados. Hat Boom también, Hat Boom se llama el de ministro de Turismo. Por eso andaba un montón de soldados. ¿Qué pasó? Ya, Paneca ya, solo los 3 policías que andaban. De ahí, claro. Un verde para ti. ¿Qué te dije? Ya ves. Podemos ver aquí se echó la buena misión. Fran, la buena misión. Un pante de leña. Ya vas a venir a traer otro que no va a alcanzar. Gracias. ¿Qué onda, bichos? Aquí andamos. Pues aquí ya estamos, bichos, queriendo encender la fogata. No se ve nada allá, pero todo lo que es allá, bichos, ya están acampando. Otros tienen fogata allá, otro buen ambiente aquí, bichos, en San Blas. Aquí están los jóvenes queriendo encender la primera fogata como Avenger Gigoló. Tenemos en nuestro clan invitado a Jonathan. ¿Qué onda, bichos? Son las 3:30 y al parecer todos están dormidos, pero puya, está haciendo un frío terrible. Yo voy a amanecer, ya dije. Aquí estamos hablando cosas de la vida con Francisco. Aquí estamos hablando de dudas existenciales. Y Está el otro dormido y aquí arriba. Aquí duermes. Aquí andamos con sueño, perro. Somos los sobrevivientes, los que armamos Basilio y desarmamos Basilio.